Аԥсуа қыҭа аиқәырхара тема хаданы иқәгылоуп аҭҵаарадырра практикатә конференциаҿы. Аиԥылара аартуа Аҟәатәи иаарту аинститут аиҳабы Валери Кәарҷиа иҳәеит аԥсуара ахьалаго ақыҭақәа рҿы шакәу. Иажәақәа рыла, ҳқыҭақәа ақәра рхылеит, аҿар алҵны иахьцо иахьалагаз азы. Уи апроцесс аанкыларазы аус комплексла азнеира аҭахуп, рҳәоит аинститут аусзуҩцәа. Хаҭала ақыҭанхамҩа аинститут аҿы арахә ааӡареи аԥшаарыхреи рыҟәша алагылазарц азы ажәалагала ҟарҵеит. Аԥсуарагьы аԥсуа бызшәагьы еидҳәалоу зҵаарақәоуп, абарҭ рыҩбагьы ҳаԥсуа қыҭақәа рҿоуп иахьиуа, иахьырҿио, ақалақь ахь ианцалакгьы абри ақыҭа иахәаԥшноуп уагьы рхы шымҩаԥырго. Изаамҭанутәи конференциоуп иахьа. Уаанӡа имҩаԥаагоз аконференциақәа астудентцәа рыхьӡала иахьатәи хәыҷык иеиԥшӡам. Изеиԥшым убриоуп, иахьа ҳпрезидент ажәлар, Аԥсны жәлар ирылеиҳәеит ақыҭа ашықәс, ақыҭанхамҩа ашықәс. Абри надҳәаланоуп ҳконференциа иахьа ишымҩаԥааго. Уи ахазҷыдара амоуп, уи даараӡа ибзиоуп, даараӡа ҳастудентцәа гәахәарыла ирыдыркуеит зегьы. Арааҵәҟьа итәоу маҷуп, иқәгылақәа роуп акәымзар, ҳастудентцәа зегьы гәахәарыла убри рыдыркылеит. Аконференциаҿы аҵарауаа ықәгыланы ирҳәон аҵыхәтәантәи адыррақәа рыла ҳтәыла ақыҭақәа зегьы ааилаҵаны 44 000 ҭӡы шыҟоу. Хыԥхьаӡарала ҳахәаԥшуазар, урҭ рҟынтәи 30% аҩнқәа рышәқәа аркуп, инхо ахьыҟами, мамзар аӡәы имацара дахьынхои азы. Уи адгьыл иадҳәалоу ауаа ақыҭақәа ирылҵуа ишалагаз унарбоит. Ақыҭа ҩаԥхьа аԥсы аҭаҵаразы аԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа рзы ажәахәқәа ҟаҵан. Ари сынтәа жәашықәса мацара акәӡам, ари нахысгьы ақыҭа даараӡа азҿлымҳара ду иоуеит, убри аҟынтәи иахьа анаукагьы, аинтеллигенциагьы, ара, нас, ақыҭа иадҳәалоу апрактикагьы зегьы абри атемала, нас, русура мҩаԥыргоит. Абри зегьы, нас, иахьа даараӡа сара гәаҳәара ду сыдыскылоит, абарҭ аинтеллигенциа, анаукатә, нас, аусзуҩцәа абри изы азҿлымҳара ахьарҭо, абас адгылара ахьарҭо, иахьа Аԥсны Ахада иҟаиҵаз алаҳәара, ҳәарас иаҭахузеи, ари, нас, иаиуеит ақәҿиара, ақыҭа зыҿиаӡом анаука амамкәа, аҭҵаара амамкәа, убри аҟынтәи иахьа иҟало алкаақәа, хымԥада, иаиуеит, нас, алҵшәа ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуа қыҭақәа ҩаԥхьа рыҿиаразы, хаҭала адгьыл ахаҭабзиара аҭҵааразы, ҳтәыла ааԥхьарала Аԥсны иаҭааны иҟоуп Ирани Казахстани атәылақәа рҟынтәи аҵарауаа. Дара аконференциа шымҩаԥысуа анеилыркаа, ирҭаххеит рхы аладырхәырц. Уажәнатә қыҭақәак ирҭаахьеит аҭҵаарақәа рымҩаԥгаразы. Иазгәаҭан ирымоуп апроектқәа дареи ҳареи еицаҳзыфидо аус азхьаԥшразы. Климат Абхазии благоприятный для возделывания именно того, что здесь растёт. Но есть какие-то моменты, которые нужно немного изменить. Технология, посадочный материал, сорта есть устаревшие, нужно подход другой сделать. Это мы всё организуем. Потом обеспечение почвы питательными веществами, которые будут в основном биологические, то есть с присутствием аминокислот и растительных гормонов, и с присутствием бактерий, ихние препараты и наши препараты совместно, они будут активировать работу почвы, поскольку у вас 30-40 сантиметров плодородный слой, а дальше идёт глина. И это сильно препятствует работе корневой системы. Мы это уже изучили и собираемся совместными усилиями решать эти проблемы. مشکلاتی که اینجا هست، یه جورایی شبیه مشکلاتیه که ما در ایران داریم. У вас тоже, как в нашей стране, проблемы от почвы есть, потому что много минеральных удобрений пользуется, вот это всё почвы портится. Ну, поэтому мы с приглашением инвестиционное сельское хозяйство Абхазия, мы приехали сюда, мы хотим от своих продуктов лечить вот это ваши проблемы. Астуденттә ҭҵаарадырратә практикатә конференциаҿы убасгьы иқәгылеит астудентцәа. Дара ажәахәқәа аздырхиеит ақыҭа аҿиашьа атәы шырбо иадҳәаланы. Ақыҭанхамҩаҿы аҳасабырбатә ҷыдарақәеи анализи алацәажәара атемала дықәгылеит астудент Сариа Ҷалариаԥҳа. Сара ақыҭа салацәажәоит, сырҵаҩи сареи, сырҵаҩы адоклад атема сылҭан, аинтернет аанасашьҭын, исыԥшаан, нас лареи сареи ҳаидтәаланы еиқәҳаршәеит, убри еиҭасҳәоит ҳәа сгәы иаанагоит. иаанагоит. Ари атема ансыдыргала, сара иаразнак сақәшаҳаҭхеит, избанзар даара исгәаԥхоит, аҵара ахьысҵо сыпрофессиа иаҵанакуеит, иақәнагоит. Аҟәатәи иаарту аинститут аԥҵоижьҭеи 60 аҭҵаарадырратә усумҭақәа инареиҳаны азнархиахьеит ақыҭанхамҩа атема аганахьала. Уажәы Аԥсны Ахада ақыҭа иашықәса ианрылеиҳәа аамҭазы ари атема еиҳагьы азҿлымҳара аҭаны аконференциа мҩаԥган. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.